Di yariyên heftiya sêyê de ji xula Pileyeka Kurdistanê ya tapa pey û di koma yekê de li Duhokê yana Gare pêşwazî li yana Sêmêlê kir. Li destpêka nîva yekê yana Gare baştir derkeft û hewlên tomarkirina gola pêşkeftinê dan. Bê ku hêrişên wan berhemdar bin. Paşan astê her du tîma hate xwarê û yariyeka mamnawend birêve çû. Û çiş her du tîma neşiyan tora golê pejînin. Û her du tîm berev bihênvedanê ve çûn. Ed nîva duwê de û li xuleka pênciyê yarîzan Salar Hacî şiya gola pêşkeftinê bû yana Gare tomar ket. Piştî vê golê yana Sêmêlê rêzên xwe rêkxistin û metirsî li ser gola mêvandara xwe dirust kir. Çendîn delîbên golkirinê bo yarîzanên Sêmêlê helkeftin, lê mifa jê nehate wergirtin. El dûmayîk xulekên yariyê alozî di navbera cemawerê her du yana de dirust bû. Paşan hêzên imnahiyê kontrola rewşê kir û yarî bi serkeftina yana Gare bi golekê beramber çi ne bi dûmayîk hat. Yarî gelek baş birêve çû saha me de bû em nuqteyekê jî razî nebûn vê bû me sê nuqteyên me elhamdulillah golekê ya dewrî ji me kir. Em nike bûne çar nuqte û gel le'beka muntazir bi saha me de me netîceyîna gele baş bû gel yana Sêmêlê ku tumuhê wê biçite mumtaz gele gele netîceyekê baş bû di salihê me de bû. Hizar ji elhamdulillah me ji du yariya çar nuqteyê tînan geleka baş e le'ba yekî ji derveyê saha me bû me nuqteyekî nav vê le'bê saha me de em sê nuqte gele gele netîceyekê baş e înşallah diçîne mumtaz. Hindek caran yarîker nabîte miqyas. Yanî me yarîkerê mazinê tên dewrê Iraqê kirî ihtimala çend sala yariyê dikin nav yanê Herêma Kurdistanê de. Bes nabîte miqyas. Mixabinî ve ew tiştê em deyne yarîzanî cêbecê naketin. Yanî heta em em encamekî xirab şinî ya tîma me zivirîte nav ecwayê di lebê de. Ez bijim gol jî yanî tapayeka yani nizanim çawa çû di golê de em bêjin pîrozbahiya ya nagarê dikin rastî em vê pêdaçûnê tîmê de bikin. Ev van encama yana Gare li rêza sê tête bi çar xala ji du yariya. Bo sêyem yarî jî yana Sêmêlê neşa serkeftinê tomar ket û di niha de bi du xala li rêza heftê têt. Amed Birîfkanê, Kenalê Esmanî yê Peya, Duhok.